Sarikaham Norang lamso hanya ni ketal blogo sini para ani imbes kanggo masa to reels khayubo kiza sorogo beranya no khe sorogo to beraja gla khetawo amse wati nyala no kharok se sanga tubo phungrogo di porogo ke to kisa phai haro kisise horogo phaija na sidi nokha srangya sida mokjak nokha ya ma kisa do ang hai khai ka da reels khairayo ai ta san kode an bus kami ke sang ya ke bus ka da ni tu ki kai da kaya bere lajak tem bere ya nasung tabu ansa chikang thang kan sukang bomang sinai botini ha ta san ka na ni lokha poso habin bere nya sing ko la te ko nang ya yang ki thang sinai ta sung tabu chororo ke kisimangse ma ta wa te wa oi umai rakhai ta tabu ha bolong store fa lama bolong fa no bolong ya si khetawa aram si ta wa te khai da sido tam wati ro khai tong kha tam sung yang phai ba musum lang sa su na thubi tong khana tabu tam manak su ha nó khá là chấp tông khá wow nó khá có sống này chấp tông khá boro pung na amin busa ha he ami chipo te busa ro boro pung to phaise bor ni abo sap tundir khairo mino boro phaise abo boko tumuni ma ala boro pung to orsi Lacha sondar khaima se nasik de an mana nyai tong maya khlobu nyayo satung bai ke cha so janai ta amase wasa sungo wasa thuyu ta 10 second ke sungo thuyu butam bage amte hini sami apul la ke pori nyai jige ta tangi hayo hane khlok nai nasik de miya sondar khaite he tini khlok nai tongo tong maya lai Kena sih tu, bisa masa suti kia, angai, din kolok tong man gelak, hal kan naik tong tai ko, hanya kep kolok ya tong mat semaya bona ya, ketong semaya bukti sakam mana mat semana ni. Hai mak kan angau bawa terkai mana? Hanya saya kam kiri ko tirong nai tong hata bin batai tam sana yo wasa khlogo wasa thepa o ke ta ke thepa ke kom kata kasa duita manta duita oi ta so bezan chato ko sa sajana Jas tiki gelang kamu, lang makan drop, singkan, singke,
मोनाकनि साथं नां tongman bai sisang man si jana manako talang kachunggo andar gundaran kachang man si jago chala si manak ni nugo